Leitung gam mun tuamtuam a om Khristian thuzui nu le pa u le naute aw, i Topa Jesu Khristu itna sungah lungsim le pumpi cidam kim dingin kong lamet hi. Khristian Upna Man YouTube channel le Facebook page ah Pasian thu le late kikumkhawm kik thei ding i hih manin lungdamhuai ka sa mahmah hi. Tuni-in Lai Siangtho koi bangin hong piangkhia hiam cih thu kikum ni. A masa penpen in ah Lai Siangtho pen Pasian in vantung panin a bu mahmah tawh gelhsa a hong piak hi lo hi cih thu kiphawk ding kisam hi. Tua banah Lai Siangtho sunga kammal honpi khat pen oral tradition a kici kam tawh kithuhilhnate kikaikhawmin lai tawh hong kigelh kik na hi zaw hi. Tua manin Lai Siangtho a bu a hong pian nading kum tampi na sawt a, Lai Siangtho hong piankhiat dan thu pen tangthu sau mahmah khat ahi hi. A tel nop zaw deuh dingin ah New Testament Lai Siangtho thak hong pian dan, Old Testament Lai Siangtho lui hong pian dan, Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak kipsakna thu, Lai Siangtho kam kiletna thu, cih bang danin thulu khenin i kikum ding hi. A masa penpen in ah Lai Siangtho thak hong pian dan en dih ni. Lungdamna Lai Siangtho, Gospel Lai Siangthote pen Topa Jesu thugen a zakha ah nungzuipi Saint Matthew le nungzuipi Saint John in a zakna bangin a nunggelh kik uh ahi a, nungzuipi ahi lo Saint Mark le Saint Luke bangin direct in Topa Jesu i thugen zakha lo a, nungzuipite i genna a zakna panun hong gelh kik uh ahi hi. Lai Siangtho thak sunga laikhakte pen Lai Siangtho ding gelna tawh a na gelh uh hi masa lo a, tua hun lai-a thuzuite thuhilh nading le thapiak nadingin a gelh masa uh na hi zaw hi. AD kum 300 kum kim ciang Khristian thuzui cilte lakah kam tawh thu na kihilh sawnsawn uh a, laikhakte hong om ciangin tua laikhakte na sim zelzel uh hi. Lai Siangtho thak sungah bangteng kihelsak ding cih thu Khristian thuzui cilte le Khristian biakna sungah thuneite in ah AD kum 100 panin kum 400 kikal sungin kikupnate na bawl zelzel uh hi. Alexandria Bishop Saint Athanasius in AD 367 kum in ah Lai Siangtho lui pen bu 27 hisak ni ci-in, tua bu 27te pen Kha Siangtho makaihna tawh a kigelh hi ci-in na kipsak masa penpen hi. Tua hun a kipan thuzuite in biakpiaknate ah tua Lai Siangthote na sim uh hi. Ahi hangin tulai hun danin Lai Siangtho khempeuh bu khatin kibawl zo nai lo hi. Lai Siangtho lui hong pian dan. Judah mite in BC kum 1800 kimpawlin Judah mite i Pasian tawh a kizopna thu uh a khang a khanga kam tawh na kihilh thute lai tawh na gelh kikkik uh hi. Gentehna ah Lai Siangtho kipatna penpen ahi Piancil Lai Siangtho bang en leng, Pasian in vantung leitung na khempeuh a piansak laitakin kuamah lai tawh a khum ding, lai tawh a tei ding om nai lo a, tua pen kithuhilhna pana a kigen kik, a kigelh kik hi cih pen ciantakin kimu thei hi. Hun sawtpi khit ciangin tua laite kikaikhawm a, Lai Siangtho lui sunga kihel ding laite thute hong suak hi. Ahi hangin tuhun lai bangin laigelh nading vante om nai loin, savun tung peuh, suangpheng tung peuh, papyrus a kici singteh nam khatte tung peuh ah khut mahmah tawh na kigelh ngekngek hi. Hih thu i tel nadingin ah i Topa Jesu in video khawngah i mu ngei, Lai Siangtho a simna mun khawng i muh tak ciangin Lai Siangtho a bu in lem lo a, laizial a kizial tua laizialte a na sim na hi zaw hi. Tua manin Lai Siangtho sunga lai thulu ahih kei leh laikhak nam khat bekbek thakhat thu in kigelh zo lo a, a kizawh nading hun tampi bei hi. Tua bang danin Judah mite in a na gelh uh Hebrew Lai Siangtho lui pen hong piangkhia suak hi. Hih Judahte tung pana a kingah Lai Siangtho lui pen Topa Jesu le nungzuipite in Pasian Kha Siangtho makaihna tawh a kigelh hi mah hi ci-in na pom ahih manin ei Khristiante in zong Lai Siangtho a i pom ahi hi. Topa Jesu le sawltakte in Lai Siangtho bulphuh a thu a gente uh pen Lai Siangtho thak hi peuhmah lo a, Lai Siangtho lui na hi zaw hi. Topa Jesu mahmah in a sim Lai Siangtho pen Lai Siangtho lui ahi lam zong hoihtakin phawk tek ni. Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak a kigelh tungtungna Hebrew original le Greek original te pen tua hun lai-a Lai Siangtho kam kilet cil hun lai-a panin na kikem zo nawn lo a, copy te bek na kikem toto hi lai hi. Hih Lai Siangtho khut tawh a kitei Lai Siangtho masa pawlkhatte pen leitunga museum le library thupi mahmahte ahi Jerusalem, London, Paris, Dublin, New York, Chicago, Philadelphia, Ann Arbor, Michigan, Greece, Italy gam, Russia gam le Sinai gamte ah tua Lai Siangtho khut tawh a kitei a kum lui mahmahte kikem hi. Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak kipsakna. Lai Siangtho pen Lai Siangtho taktak mah pom ding hi cih a kitheihtheih nadingin Lai Siangtho a atte, kuate a at? Tua banah tua Lai Siangtho a atte in a gelh thu bangteng gelh hiam cih thu le tua a gelhna thu tawh kisai background history cih dante pawl, context cih dante pawl le tua a la gelh Lai Siangtho pen, lai pen biakpiakna sungah kizang maw kizang lo cih thute tawh kitawikhai in kikantel a, a na kikipsak ahi hi. Khristian biakna kipat cil lai-in tuhun lai bangin pawl tuamtuam kikazeza nai lo a, Lai Siangtho tawh kisai a a kipsak ding Catholic pawlpi khat bekbek na om pan hi. AD 382 kumin Pope Damasus makaihna tawh Council of Rome na bawl uh a, Lai Siangtho a lui le a thak a vekpi a gawm bu 73 hisak ni ci-in na kipsak uh hi. AD 393 kum Council of Hippo le 397 pan 419 kum sungah kibawl Council of Carthage kikuppite ah zong bu 73 mah hisak ni ci-in na kipsak kik uh hi. AD 1442 kum Council of Florence ah zong na kipsak kik lai uh hi. AD 1517 ma ciang dong Septuagint a kici Greek kam tawh a kilet Lai Siangtho pen a kizang khin ahi hi. Bang hang hiam cih leh Hebrew kam tawh a kigelh Lai Siangtho lui original pen kimansuah a tuni ciang dong kimu zo nawn lo hi. AD 1546 kum Council of Trent ah zong Lai Siangtho bu phazah ding kipsakna kinei leuleu hi. Bang hangin hih danin a kumkumin a hunhunin kikipsak hiam cih leh Lai Siangtho phazah ding Lai Siangtho siam le Lai Siangtho a kante in a tuamtuam gen a, hih hangin pawlpi in 73 pen 73 mah hi ding hi ci-in a hunhunin kikipsak hi. A diakdiakin hih dana a hunhuna kikipsakna thu pen Lai Siangtho phazah ding a buaisak a thuthei a tam man ahi hi. AD kum 513 ciangin Canterbury Bishop Stephen Langton in Lai Siangtho a khan lian na khen hi. Amah pen English minam khat ahi hi. AD kum 516 ciangin laikhet siam, printer le scholar, laisiam mahmah ahi Robert Estienne in zong Lai Siangtho a tang, verse, na khen hi. Amah pen Piantit minam ahi hi. AD kum 400 lai-a savun tunga khut tawh a kigelh Lai Siangtho, leitunga Lai Siangtho a kung lui penpen tulaitakin Vatican Library ah kikoih a, Codex Vaticanus kici hi. AD kum 800 lai-a a lui penpen Latin Vulgate Lai Siangtho pen tulaitak UK Library ah kikem lai-a Codex Amiatinus kici hi. Lai Siangtho kamletna thu. Lai Siangtho lui pen Hebrew kam tawh kigelh masa a, Greek kam, Latin kam le kam tuamtuamte tawh na kilet kik hi. BC kum 200 ma pawlin Hebrew le Greek lai siam mipil 70te in Lai Siangtho lui pen Hebrew kam panin Greek kam ah na let uh a, tua Greek Lai Siangtho pen Septuagint kici hi. Hih Lai Siangtho pen Roman Empire sunga om Hebrew kam thei nawn lo Hebrew mite adingin kam a kilet hi a, thuzui masate in Lai Siangtho in pomin biakpiaknate ah zong na zang uh a, tuni ciang dong leitung gam pumpi a om Catholic pawlpi in kipom hi. AD kum 200 ciangin Greek kam sangin Latin kam kizang zata ahih manin Pope Damasus khatna in AD 383 kumin laisiam mipil mahmah siampi Saint Jerome pen Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak bukpi Greek kam panin Latin kam tawh na letsak a, kum 27 sung sawt hi. Tua a kam let Lai Siangtho pen Latin Vulgate kici hi. Vulgate cih pen mi kimtel, mi kim san theih, mi kim zat theih ding cih khiatna nei hi. Saint Jerome in a na let ma in zong Greek kam tawh Lai Siangtho let a om hangin leitung gambupi ah pawlpi sungah kitamzat khol lo hi. AD 1455 kumin Catholic pawlpi kipsakna tawh set tawh a kithoh ahi Lai Siangtho bu kibawl masa penpen hi. AD 1517 kum ma in kampau dangte sim loh German, Germany kam bekbek tawh Catholic pawlpi in Lai Siangtho a thoh pen 18 vei a kithoh khin ahi hi. AD kum 315 ciangin Latin lai pen mi tampi in tel nawn lo hi. Eima minam kampau ciat kithupisak ta hi. AD 1456 kum kim pawlin John Gutenberg in laithohna set hong bawl ciangin minam kampau tuamtuamte tawh Lai Siangtho na kilet suksuk hi. Kamlet masa pawlte ahi uh leh Martin Luther, William Tyndale, Cassiodoro de Reina le Giovanni Diodati te ahi uh hi. Kum 1520 pan 1527 hun sungin Martin Luther in Lai Siangtho hong let ciangin laikhak pawlkhat ahi Hebrew, James, Jude, Peter nihna, John nihna te na pai hi. Ahi hangin Lai Siangtho nung bawl kik ciangin na guang kik veve hi. John Calvin, John Wycliffe cihte in zong Lai Siangtho a kikipsaksa bu 73 panin bu sagih na paikhia se a, bu 66 na suah hi. Bang hangin hih bangin na hemkhia hiam cih leh AD 102 panin AD 105 kikala kibawl Council of Jamnia a kici Judah biaknate i council pi ah amau i Judah upna tawh kisai, Lai Siangtho tawh kisai thute a khensatna tungtawnin amau in tua bu sagihte a na paikhiat uh ahi hi. Ahi hangin hih bu sagih a paite pen ei Khristiante na kihi lo a, Judah biaknate paih na hi zaw hi. Tua ahih manin ei Khristiante i pomsa pen pomsa hi a, tuni ciang dong kimangsuak hi. Protestant-te in German kam panin English kam tawh Lai Siangtho na let uh hi. Hih pen Martin Luther khit cianga a kilet kik hi a, English kam tawh a kilet Lai Siangthote lakah King James Version pen kitamzat kitam thei pen hi. Greek kam tawh a kigelh Lai Siangtho thak laizial pawlkhatte tuhun ciangin mun tampi takah kimuh beh kik hi. 1947 kumin Dead Sea gei Qumran le Murabbaat a kici munte ah Hebrew laizial, Hebrew kam tawh a kigial laizialte kimu kikkik hi. Tua ahih manin thuzui nu le pa ute naute aw, pawlkhat in RC te in Lai Siangtho nei hiam? Lai Siangtho koi pangin piang hiam? Lai Siangtho RC te a le pawl dangte a bang hang kibang lo hiam cih thute tuni i thugente i ngaitak ciangin themkhat idea i ngah zaw dingin ka lamen hi. Tua ahih manin Lai Siangtho hong pianna pen Nu Catholic pawlpi hi a, Nu Catholic pawlpi pen Lai Siangtho a kaikhawm, Lai Siangtho a kipsak, Lai Siangtho a nei, Lai Siangtho i nu zong kici thei hi. Tuni i thugen a za a ngai mimal khat ciat Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Tawpkhakna ah hih Khristian Upna Man YouTube channel le Facebook page zong a en a za a ngaite in like, comment le subscribe te i bawlsak tek nadingin zong kong ngen nuam lai hi. Lungdam mahmah hi.